Deithor Rongbonghat kacheleng atovar akele keheno parpik ajok Anondo Teron pen tovar likbuk pacheklangpon. Arnam Rupat number picnic spot along kejui kelang arnivang ta chimitme. Karlitang Kabin Rongpipi chikimo amen pen second running football championship kapathu ajaimek kechengpon. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Deithor Rongbonghat kacheleng atovar akele keheno parpik ajok Anondo Teron pen tovar likbuk pacheklangpon. Niphai 12 lakha 26 Duar Bagori MAC constituency keparlo Deithor Rongbonghat kacheleng atovar akele keheno parpik ajok Sen Mahordar Anondo Teron pen tovar likbuk ajo pacheklangpon. Lasonsi Anondo Teron lake inut behaso kachoklem abangphu chot. Bonsita Anondo aning keme pen tovar kedam kevang an ke gari dam-i nangji pu mathasi Deithor Rongbonghat kacheleng atovar gari kedam kevang kasiksak nai adim along an arlong thokponlo. Bangso along Anondo Teron pen sitame lamthe chepaklangpon. Bangso tovar lake neli kedo-o ba kethek-o pen keklem lapuson ke kali. Bonsita barla apor tovar kedam kevang an ke kachehelat mechit nangji pusi neli keheno abisi adim an thokponlo. Lasonsi neli beha keklem atum ason anut kaprek atum pusita medo, halatum sitame lapuson nangcherapdun asonte barla apor ahut an ke kedam kevang atum sitame kacheleng abang ke mesenji pusi Nondo Teron pen lamthe chepaklangpon. Lasonsi Deithor Rongbonghat kacheleng atovar beha keklem lapen rongbe rongthak kacheleng atum sitame tovar arlong kethok theklongsi tovarpi kevang kedam atum sitame Anondo Teron aphan akero pajirpon. Neli ahin pen kethanji alam ba te pachini alam abang pulo. Nanglitum aphan neli nangchopha pen pen nanglitum laso isi intelligence pen nangchinidun thek apot chorolo. Lasi labangso atovar keheno ajir ta ding hoihoilo, dingpiklo. Pen keklem kedam atum ke dopik. Ako neli klemlo pule cheparoka pu aphan ta kali he. Sitame keduk kelak neli ta dukrup, padove ta dukrap pelo suvoipi sita komane gari, so gari sai chonamdun ta pini joidun keji mane pusi. Di public demand abang ke dumper dam munchit aphan kali pu chinidun mase di. Lasi pini thok kangchom chom chokchok chedeji apot. La non keklem tang an sitame komane a-contractor kaprek atum ta do, Mithu ta do, Son Songja atum ta dolo, Rensing atum ta dolo, alangtum abang the-o the-o a-group atumlo. Non son neli ke chethanlo ta thai ave karbar pu thai. Puvoiphit sitame alanglitum aphan sitame isi choningri kangtung ke lason thakthak le klempilo pute rat aphan ta akejoi dopo. School college kedam kevang atum aphan sitame isi akeme avarsai longpo. Laso apor ahut neliphan ahujuk nangpi apot nanglitum aphan ta chorolo. Lasi rat atum tame isi abang ke akilu ta puno, akere ta puno, kesung ta puno, kesungse ta puno. Jongsi kesung putangte public demand ta pado nangji, pine tovar kekhang ta padodun non. Lasonlo pute mebompo sitame non abang ke hala amonit cholang dunraipo, hala aphan keklem tha lason tahailo sitame non abang ke OC sir abang pulo. La Deithor OC sir Afsan Ahmed alangliphan ta choro nangji. Anut anut aphan ta kepinkhat ke dolo sitame halaso ateng pen klemkledetlo sitame ako nangchoningri thuli thotlo, ako laso dak ta ako klem do-et sinang. Jonghe sa rat aphan akeklem ke moi aphan seta keme doi. Ako neli ta laso ma chedondunlo he. Neli Taradong Angjok Hanse pen. Si kevang dei. Ante nanglimen chethan nangji ma? Nelimen Binarson Kro. Ante nanglitum labangso tovar kedam kevang. Kaita me labangso tovar si kedam kevanglo dei ho. Laso tovar si kedam kevanglo, kaiket sitame. Siksak mane siksak piklo. Bisiko ke ilitum la school student atum kevang kedam lapen la bepar beha choklem atum penang akasiksak dolo, lasi labang ke pini. Bonsitame pini alangli ning keme pen mohor ahin pen Nondo Teron alangli ning keme pen labangso ali jate jen mane school student lapen bepar beha choklem atum an aphan sitame mesen me pachoklem nang ning keme alangli akhei adat chepadamsi alangli labangso ali pini munailo, la ning ingsampiklo nelitum abang. Kaziranga pen Robelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Arnam Rupat number picnic spot along kejui kelang arnivang ta chimitme. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Arnam Rupat number picnic spot along arnivang ta kejui kelang chimitme. Arnam Rupat number picnic spot along barla apor arni angtang keso ahut setame bangso adim kejui along chotun chodang ning arong kachipi chinglu chingthi ning kehang arat atum chimitme pinan. Monit atum pirthe kevang kephongvet, pirthe dotik ahut ning arong ning kangsam henlo ok apran aphan akebe. Arnam Rupat number picnic spot along ke isi jui langmeme adim binong. Lapen chinglu chingthi adim kecho kejunji aphan chotun chodang adim ta mesen do. Lapen bangso adim ke barla lapen ningkreng apor seta bike gari motor haihui adungan paledam mun. Adim an kepaledamji aphan Silonijan pen Chokihola kacheleng BBDC road number RCC adalong athak parchon anvet. Non amat committee keseng avelang lapen ladak kevang ning akejoi pen varsai do. Laso along haladak rat atum pen lapen rat asai klembangphu Jacob Hanse lapen ari sangho atum pen kaningjepon ke prapjin pen number ahavar along kedo Arnam Rupat number picnic spot kejui kelang adim mesen. Lasi bangso adim Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department pen ason ason kejui kelang adim mesen pen kaselam ponji aphan dengpon vek tha pusi chiningripon. Tu la picnic spot along ke kemesen kan long kangpu pon la. Ini ke kangpu pu alam abang ke aphrang la mane arlo asong ave ako ke di ho. Dak ke picnic nangchovang gari masi dia thai di so dia. Hala ke mane 2000, mane 1990 alom alam alom pen lo. Chevang ke ong. Seta jitia mane song atum dolo pen abang ke monit atum phere man bahire monit abang ke. Seta non ke song abang ke bandon ke toklap lo, non dak ke hanti lo. Amatsi dak ke non abang ke la-an amonit kevang lo che. Monit atum mane an kecho adim anta ave ahut pen ke. Ketun chodang pen chenglo hadi laso adim anta chiyangji pon an non dolo. Ke la kaprek kaprek pen vang do ma? State kaprek pen. Kaprek alam abang ke. Jorhat abang. Aphrang abang ke vang lo neli pinang la neli riso pu hadi ho. Halaso ahut along abang ke Jorhat, Guwahati, ekdom la Dibrugarh, konat konat pen monit atum mane arleng kethe atum abang se si vang vang. Dah. Te la monit ke-ong nai penang angbong ma, chuning along pen lo? Pining pensi ong. Pining pen di. Chana atum ladak committee do ma? Non ma committee avelang di. Tax en ma? Thang en-e lang. Inut angkilom pen en-e lang di. En-e lang. Te nangtum ahin pen Autonomous Council aphan pilo pu di? Nelitum ahin pen ke choningri lapulo sir atum jongsi, CEM sir atum, council pen jongsi, pini nelitum aphan laso kepadevelop ji aphan jongsi, nelitum aphan avarsai nangpi pote, dak unemployed osomar atum tame dak mane isi kachingthur dun avarsai lo, dukan chichubi pen ba hotel pen son son haji, lason tame chubidun longpo. Lason jongsi avarsai nangpilote, ansose nelitum ning arong lo pen. Borheni abang lalo je, Bambor pu ajagat abang ke aphrang ke monit atum chinine. Seta non abang ke jongsi lahai avarsai alongsi nangpilo le pute, dak nelitum Nambor apirthe, Nambor amen pu abang ta ansose mane chethangpo. Labangso picnic spot amen koson ma nangtum pilo? Ene nelitum non ma ke amen ke-ir ning hang ke lapulo Nambor picnic spot pu ana. Alangroi ta lahenlo. Alangroi amen mas nelitum pilo. Arnam Rupat. Arnam Rupat. Te la Arnam Rupat pu pi pusi ke-ir laso alam, kardom hang. Laso alam abang ke, labang ke chethang ta alam ke dinglen. Mane laso Arnam Arupat pu ke-ir dam abang ke, labang ke, labangso, la parai anglong abang, laso anglong hadi ya. Laso anglong ke ha Guwahati plong pu do laso Nambor amang. Isi ke laso Guwahati plong lo pute, dak Langroi, Deopani kangbop adim lo, Doigrum ta kangbop adim lo, Longni ta kangbop adim lo, Nambor ta kangbop adim lo. Lasi halaso anglong an abang ke laso anglong jon chiklo thor. Chiklo thor. Lake ating ri lo. Amatsi la, mana se, halasi Arnam Arupat. Arnam. Dak ene abang ke lapulo, ene alangtum ke main ke abang ke hala Amrit Sarovar adim lo, flag hoisting abang lo, dak an, mane, Picnic. Picnic le sap cho-i pulo lasi. Latum vanglo, jaga paklanglo lasi. MLA sir ta ning aronglo. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Karlitang Kabin Rongpipi chikimo amen pen second running football championship kapathu ajaimek kechengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram pathu aklam along pini Paipai niphai 12 Durmi arni Karlitang Kabin Rongpipi chikimo amen pen second running football championship Hongkram Sports Club along chepatirpiponsi jaimek kedengpon. Labangso second running football championship kapathupon along manpeng kethe pen kachetongdun VDC chairman akehai Khonsing Tokbi, Hongkram Sargari Gaonbura akehai Longki Teron, Hongkram Madarsa Club president akehai Robi Singh Senar, Hongkram Sports Association vice president akehai Bidya Singh Terang, lapen Karlitang Kabin Rongpipi api apo lapen achekli atum chetongdunsi Karbi poho pen archoponsi jaimek ingsamjin pen pachunpon. Kedamtang ningkan 2020 achiklo niphai 19 Bhomkuru arni Hongkram Khonsing Teron amekar Rah Rongpi lapen Kadom Senarpi asopi akebisi Karlitang Kabin Rongpipi labangso pirthe pen che-osi api apo lapen achekli bangphli aphan chekak nangkoklo. Lasi lapu anat achekli lapen api apo atum mathasi kaike kereng etver ason pirthe along amen padover nang pu mathasi chikimo amen pen running football championship kapathu kedamtang 2020 Paipai achiklo niphai 12 arni sitame kechengsi angdeng biponlo. Lasonsi non pining abang sitame batai hini apharman Karlitang Kabin Rongpipi amen puthot second running football championship apharman sitame ingsamjin pen pathupon longlo. Labangso second running football championship kachepate along Rongbin FC Langhan lapen Practice 11 Dongkamukam pensi chedanponlo. Lapupu a-team chedan pen Rongbin FC atum chepahaiponsi ingsamjin pen pachunpon. Kardom pajirlo, kardom. Kalanglo. Pini ladak Hongkram High School pathu aklam along ingdeng hini kechok labangso Karlitang Kabin Rongpipi angli men pen, chikimo men pen bangso football kapathu kebipon. Pini kechengsi angdeng pule pudet amelo pini labangso opening match along abangke ilitum MAC sir lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman lo, Karbi Custom Reformation Board Chairman, akehai Moniram Teron, alanglitum sitame nangchetongdunji pu alam do sita alanglitum nangchetongdun un-edetlo. Lasi neliphan nangpenkhatsi, nelitum kopai keme pule si pudet amelo, nelitum aphan nangthansi hadak duntha pu amatsi nelitum ta ladak apor ateng pen nangchetongdunlo. Lasi chorolo, ladak ka-organize ladak Hongkram Sport Association alangtum maipu pen danglok ladak kongchunbang kadokave alanglitum a-team aphan neli ahin pen chorolo, pini ason labangso kapathu kebipon abangke ning sampiklo, athe labangso kapathu abangke ove kimi atum aphan abang ta isi kemesen atovar lo pusi neli mathadam. Pini abangke pupu a-team isi abangke hala Langhan Rongbin FC pusi pu, anke isi abangke Practice 11 Dongkamukam. Pini opening match pachupon. Kadokave team 16 ave. Direct second round besi team 16. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan ta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.